Khulumkha, lamsogo jotono sini Chumui TV ni salsa jorani koktwmao. Norok saimano chwng salsa jorani koktwmao, salsao tamo patimung patikha obono twi salaio. Ang Gracie Debbarma, tubui phaikha tinini nangkukma koktwmarokno. Phaidi hinkhe tinini puila nangkukma koktwmani bwkhago thanglaiano. Sangrong salo Bisramganj o Inspector of School ni kwtal committee khajakha kaisa pandani bisingtwi. O pandao kwtal committee member rokno lamsokjakha. Oro narwai wngwi phai manjakha Bisramganj ni sub zonal chairman Suron Debbarma. Ang norok thani koyo, ang norok thani kusu koyo. Norok o koimano yachagwi narwkdi. Phwrwngnai hinkhe tamo wngna nang? Swrwngwi rwngsukhe se buino phwrwngnani norok chongjago. Norok wngkha rwngsukjak. Norok rwngsukjak, norok bahai khe phwrwngna nang? Phiyaba agi sini thaguchong phwrwngmani abo hai khe ta phwrwnglai di. Agi sini thaguchong tamo waro chiri tongkhe duma baisa swgwi nahargra di hwnwi ri rohoro. Hingkhe a duma swknani thangkha khe a dapano kusuk ya khe hoki thwi thanai. Dapa kusuk buini maro phaisinai bwle. Ha? Thaguno khe a duma abor khopsa, abor khomnwi nwngma baino se dapa nwngnani swrwngwi thangkha chini chwrairok. Hingkhe tabuk bahaino chini jaga jaga school o master rokno nugo. Baksa baksa khe upadi manjak se tongo, PG rok hwnwi, PG master rok hwnwi. Abo hai rok jate wngya twi norok se chini bobisot no swnamwi tisanai. Aboni bagwi norok to ma gwnaya, norokno to kaham kheno sorkar rok norokno sar rwi tongo. A sar rwmani no samungo thepanani hwnkha hwnkhe norok nijini bwsa, nijini takhuk, nijini bukhuk hai khe swnamwi tisanani nangnai. Phaidi hinkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Lai thangjak horo Agartala Corporation ni 48 number ward ni Trinamool Congress ni wngwi batainaini nogo samung sitra tangnairokno chopromani no dakti dakti romnani bagwi sangrong salo Agartala Police Headquarter ni bwskango achuklaikha Trinamool ni adongsong. Oro phai manjakha Trinamool ni MP Sushmita Deb, Subol Bhowmik no karwibo teibo juda juda adongsong. कर रही है। आप अरेस्ट कीजिए जो त्रिपुरा में law and order situation को खराब कर रही है। त्रिपुरा पुलिस ने क्यों उनको अरेस्ट नहीं किया? क्या जवाब है? ये डेमोक्रेसी है त्रिपुरा में? हमने नाम दिया है अमतोली बाजार में जिन्होंने अटैक किया है, हमने वीडियो दिया है। अपर्णा विश्वास जी के घर में सीसीटीवी कैमरा है। ये बीजेपी के गुंडों को, बाइक वाहिनी ओपन मोटरसाइकिल में आके लोगों को पीट रही है, ये पुलिस क्यों चुप है? आपने संविधान का शपथ लिया था, लोगों की सुरक्षा का शपथ लिया था, आपने क्या मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी को प्रोटेक्शन देने का शपथ लिया था? ये वर्दी, आपकी तनख्वाह त्रिपुरा की जनता देती है, बिप्लब देब नहीं देता है। शर्म आनी चाहिए आपको, त्रिपुरा पुलिस को। यहाँ हमारे लिए तैनात है, यहाँ हमारे लिए तैनात है। इनके सामने, त्रिपुरा पुलिस के सामने लोगों को मारा जा रहा है, ये चुप है। ये कैसी पुलिस है? ये क्या चल रहा है त्रिपुरा प्रदेश में? Phaidi hinkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Sangrong salo Bilonia bwkhak state-ni Gaborchora hatio Tripura Mothani kaisa Delhi thangnani tang bwtangno rwgwi luku kuthum panda khlaijakha. O luku kuthum pandao phai manjakha Sabrum YTF ni District President eba achukphang Jibon Kumar Tripura, Subin Tripura, TWF ni achukphang Lipika Uchoino karwibo teibo juda juda adongsong. Kaisa luku kuthum panda khlaikha, 37 luku assembly no lawi. Chini movement wngkha Greater Tipraland, o Greater Tipraland ni chubamani bagwi chini kwbangma chini youth rok, bwrwi bodol rok chini logi rwkha. Chini phainai November maso 14 tarikh chini Delhi o thangnai, Jantar Mantar o thangwi chini 1400 ni upor chini borok tongo. O youth rokno thang chini Greater Tipraland mangnai. Chwng asa khlaio chini Greater Tipraland mannai, chwng abo kunu songbidhan ni biriya, songbidhan ni article 2 and 3 o srai srai swijak tongo. Kunu jati kunu dophani bagwi je chini bini separate state sanni khlai bo sani o adai bai chini khlai mano. Phaidi hinkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Tripura Football League ni bataimungo ADC ni juda juda sub zonal o kwplai wngwi phainairokno twiwi knock out batailaimung wngnai phainai 22 tarik November o. O bataimung chengjaknai TTADC ni headquarter stadium o. Knock out batailaimungo kwplai wngnairokno twiwi final thwngjaknai phainai 30 November o Khumulwng Stadium o. TFL, Tripura Football League, bono twiwi kaisa saklaimung, tabuk chini bwskango joto zonal no thwng bataiwi kaisa kaisa team phaikha, tabuk chini o Khumulwng Stadium bo thwngjaknai. Tabuk o thwngjaknai bisingo tabuk total chini oro team tongmani, borok bobo date o thwngnai abo kisa chini saklaimung tongnai. Final wngnai o November o month ni 30 tarikh o, tabuk bobo team tabuk bo date o thwngnai abo kisa saklaimung tongnai. Tabuk chini oro tongnai Unakoti district, Unakoti North district, North Zone ni bai Dhalai district, borok thwngnai 22 tarikh o, 2ta jora o Khumulwng Stadium o. Tai phaidi hwnkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Sangrong salo Dhalai hangkorni Longtrai Valley bwkhaksteo Tripura Chubalai Buthum luajimung bai mailuma ter khlaijakha Hoku Twisao. Hoku Twisa moyalni pumangrok o pandao phai manjakha. O pandao narwai wngwi phai manjakha Tripura hodani hoda okra Naran Birendra Tripura, kwcham MP Jitendra Chaudhury, 48 Koromchora Chongbari ni MLA Diba Chandra Rangkhol, MDC Hongsu Kumar Tripura no karwibo juda juda adongsong. Na tini oro je mailungma ter khaimani, abo je hukumuni ekta samung. Hukumu wngkha jekono somajno jottono thansa khainani aboni kaisa lama. Hukumu kwrak wngkhlai somajni aro jekono lamabo kwrak wngo. Abo politics wngthung, religion wngthung, ba aro jekono samung. Karon hukumu borok munuisonno je gam wansukmung, gam samung twi bisingtwi, gam imangni bisingtwi je jekono borok munuisonno kwrak khlai swnamwi tisago. Wngwi Tripura Chubalai Buthu je tini je chini sirisiti hoite je abo khlai phaimani, abono rwgwi je tini khlaimani, abo ang kha kago, abo kaisa khub gam samung, abono kwrak khlaiwi romwi chini phainai pirirokno jate chwng amotwi khlai tisamana twi i samung borok tangwi thangthung. Tinini koktwma oswkno belai khe hambai takhuk tei bukhuk songno. Chini Chumui TV ni salsa jorani koktwmano naitongma bagwi. Khwna chwng haino hai kwtal koktwmarok tubui phailai phinai. Norok naitongdi Chumui TV, khulumkha.